Tivekin caan ṭha sunglawi in pektu kan Pathian a hming thianghlim thangṭhat in sin ko seh. Tuni hi kan Myanmar rampi Christian pawlkom thawn pehpar aw in sunglawi zetmi ni a si i, ziang ni si ta? Bible ni tio. Hmaisa FCFS tla khi thazaang ka pek duhmi cu hmaikum lam cun Bible Day tiin hman thei sehla, cule himi a hlu ngahmi pawl tla khi Bible Society of Myanmar ah khin pek thei sehla ti. Ziah tile himi khi denomination thawn seng lo. Baptist e, RC e, Anglican e ti seng lo. Pawng ṭheh i a pawlkom pakhat si i, himi kan Bible hrangah si ruangah kha hmaikum lamah cun FCFS in tla Bible Day ti rori i hman thei sehla khi duh a um i, tuni ah ka sermon dingmi khi a sau le sau fawn si tiah khin Bible Day thawn pattetmi khi hitin ka lo hmuh men ding i, hmaikum lamah caan a um a si le a ti sing ka lo hmuh leh ding. Malte, hmaikum lam tawkah damte ka um i, khimi le cu salai kha in hmuhsak sehla, nan duh le hitin click ti mai uhla ti, a thupitnak pawl tete khi Bible Day thawn pattet in, ziah tile ka theih tlai deuh ruang a si keimah tla khi si lo sehla cu, tukum i Bible Day i theme khi thinlung natnak damtertu Pathian ṭongkam ti a si nain, cumi kha ka pinsin man lo i, tuni ah Bible thu thawn pehparmi pawl khi malte siarnak ka nei duh. Next. Next vut vo mai. Kan zoh a si le 1800 ihsin kha nunau nute ruangah tin kha kan sim thei i, cumi hnuah khin Bible duh zettu, siar duh zettu a si i, cutin kha Bible leinak ding rori kum 6 rori khuaiti zu zuar i a hlawh. Cumi hnuah khin Thomas Charles hnenah lei dingin a feh. Cuti a lei ngah hnuah a khua a tlung sal. Cuti a tlung tikah khin an khua pawl in an hmuak maw? Cutin kha cumi thu pawl khi Reverend Thomas Charles in a sim tikah khin England ramah khin hiti rori timi Bible i thupit zia thu pawl khi kan hmu, Mary Jones ruangah kan ti thei ke tio. Okay, next. Ziah tile ka sermon ding khi nazi 1 lai cu. Himi thawn sin le cu nai 5 ka ṭheh lo ding ruangah khan next. Okay, 1804 ah khin British and Foreign Bible Society timi khi din a si i. Cutin kha kan tan vivo si, UBS tla khi 1946 ah si i, 1964 ah kan Myanmar pi tla khi himi ah luh theinak kan nei ve. A tumtahnak pawl khi kan zoh a si le vision kan neimi cu Bible thianghlim hmangin nunthlengnak nei ding, cule mah ṭongte i, mah siar theimi ṭongte i nei thei ding khi tumtahnak kan nei a si. Next. Siar mai uhla ti. 1889 mi tu ah khin Bible Society kan nei i, cutin kha kan hmang vivo. Neta lam ah khin 2004 ah khin kan thei cia vekin unau Seventh Day Adventist pawl hrangah Bible Sunday ti khi kaih lo. Curuangah Bible Day tin kan hmang ding tin kha 2004 ah khin Bible Day tin khi piang le kho su ti. 2017 ihsin cu Bible Day ti lawng si loin Bible Emphasis Week tin tla kan hmang. Ziang ruah tile kan ram lamah, Myanmar ramah cun kar khat sung khi Bible kan siar nak maw, kawhhran ah mino pawl hmangin tin kan siar i, cutin kha caan kan hmang ṭheu timi te kha. Cule Bible i thu um dan te khi zoh la, bu 66 um, bung 1189 um, 31103 cang a um, verses a um. Ngantu khi mipum 40 hrawng a si i, ngan kum khi BC 1500 ihsin AD 100 karlak si ruangah 1600 sinak si. Nemhngetnak khi AD 90 Council of Jamnia ah khin Old Testament khi nemhnget a si i, 397 ah Council of Carthage ah khin thukam thar khi nemhnget a si. Next. A rang tuk ma. Ka sermon dingmi kha nai 1 si cu, cu ruangah kha himi pawl muahmuah ka lo sim le nai 5 kan ṭheh lo ding ruangah nai 5 hlanah cun ka ṭheh tum ruangah si. Kha bu tum bik kha Sam cabu si 150 um ti. Te bik kha Johan si i verse lawng a um, verse cang 13 lawng a um. Bung sau bik kha 119 a si, 176 verses a um. Tawi bik kha 117 si. Lumio a paung lo ti hla kan sak rero ṭheumi kha. Cule a sau bik khi Esther 8:9 si, 89 words a um, Mirang maw words a um i, cang tawi bik kha Johan 11:35, ziang si ta? Jesus wept, Jesuh a ṭap ti kha si ih, Bible laifang ih ummi maw chapter khi Salm 117 a si. Cule Bible hmuahhmuah ih a laicia ih verse a ummi khi Salm 118 cang 8nak a si. Cumi cu ziang a si? Milai rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Curuangah ziang ruangah hi kan Bible ah a lai cekci ah himi a um tinak a ti a si le a thupi tuk ruangah a si. Kan nunnak ah leitlun thil le ri, leitlun minung pawl, sum le pai pawl hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn timi khi a thupi tuk ruangah Bible ih verse a lai cekci ah umnak kha a si. Amen. Asile, tuini Thuthang ṭha sim dingmi kha kan feh rih ke aw. A rang tuk maw? Hmaikum ah kan ti leh ke aw. Hmaikum ah cun Bible Day ti rori kan hmang ding ih himi thu pawl tla khi a sau deuh kan explain leh ke. Si. Tuini ah Pathian thu thawn thazaang pek leh hlawm awk tlang ding Bible cang ka hrilmi cu Hebru bung 13 cang 5 cang 6nak a si. Pathian ṭihzahnak thawn kan zaten kan ding sal ding ih himi kha kan siar pei. Ṭhaingṭha tam deuh bang tia nan it that pang ding. Okay, kan siar ke Hebru bung 13 cang 5 cang 6. Ai, sorry, sorry. Hebru bung 13 cang 5 cang 6 PowerPoint kha. Okay. Tangka duh tuk hlah uh, nan neihmi ah nan lungkim uh, ziangahtile Pathian in ka lo tlansan lo ding ih ka lo hmu lo ding in ti. Cuti a si ruangah ralṭha in um uh sila, Bawipa cu i bawmtu a si. Ka thin a phang lo ding, mi in ziangso ka parah an tuah thei ding, tiah ti uh si. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah in peksak hram seh. Kan zate in kan to sal pei. Bawipa hnenah bawmnak dil in thlacamnak nei ta pei. Bawipa kan lungawi zet, tuini ah na thu le hla ruangah Bawipa hitin pumkhawm thei ding caan ṭha in pek ih tuah tla na thu le hla phuan ding in salpa kei in na ṭongkam sim le phuang ding si ih nangmah in in hmang hram awla cuticun na Thlarau Thianghlim in mipum pakhat ciar kan nunnak ah theihtheinak, fimthiamnak in pek hram. Kan Bawipa Jesuh Khrih hming thla kan cam. Amen. Himi Hebru cakuat hi kan zoh tikah khin Khristian pawl harsatnak nasa tak ih a tuartu Khristian pawl khi an zumnak bansan ding ti a phan ruangah Hebru cakuat cangantu pa in Khristian pawl hnenah tha pekmi si ih, himi ah khin Jesuh Khrih cu OT prophet pawl hnakin, silole puithiam pawl hnakin, vancungmi hnakin a cungcuang sawn, a ṭha sawn ti ih nganmi a si. Himi Jesuh Khrih kha cu, ziang ka ti pei, Pathian ih hmuhsaknak, silole netabik Pathian in milai hnenah a phuan awkmi a si tiin kha Khristian pawl hnenah tha pekmi kha a si. Cule mitui kan siarmi bung 13nak kha kan zoh asile Khristian nuntu dan ding khi in zirhnak a si ih, pakhat le pakhat duhdawt aw ding le thazaang pek aw ding le thil ṭha tuah ding kha a sim ih, cang 1 ihsin cang 3, cang 16nak ah kha kan hmu thei. Nun thianghlim ih um ding thu kha cang 4nak ah khan kan hmu thei. Cule leitlun thil le ri tangka duh tuk lo ding thu kha mitui kan siarmi cang 5 cang 6nak kan hmu thei ih, thlarau lam ih hruaitu pawl upat ding thu khi cang 7, cang 17, cang 7 le cang 17nak ah kan hmu thei. Jesuh Khrih ah zumnak ṭhum ding thu khi cang 8 ihsin cang 9, cang 10, cang 14, 20, 21 ah khin kan hmu thei. Dik lomi zirhnak pawl hrial ding thu khi cang 9nak ah kan hmu thei. Himi cang 13 khi zaten sim sehla, khuathim tla ṭheh thei lo ding tio. Curuangah cang 5 le cang 6nak te lawng hmangin, Pathian thu hlawm awk tlang dingin cang 5 cang 6nak te lawng khi hlawm dingin ka hril ih, tuini ah himi Hebru bung 13 cang 5 cang 6nak hi tui pastor ka ṭuannak ah khin, ka member pawl naingan chia hnaṭuan ding ih feh si le khi himi hmangin khi thazaang ka pek ṭheu. Paisa duh ruang ih, paisa hlawh ding ih ramdang fehtu pawl khi paisa duh tuk hlah uh ti kha Sermon ṭheu ih a kaih cu kaih lo zet vek bang ti aw. Asinain a sim ṭul hi Pathian in ziang ruangah si timi khi Ca Thianghlim ah ziang ruangah in sim timi thu khi a thupi zet a si. Khristian kan nun ah siseh, a bik in ti, rawngbawltu, tulai ṭong cu rawngbawltu kan ti tia, Pathian hnaṭuantu minister pawl khi, rawngbawltu pawl hrangah khin a thupi zetmi thil pathum a um tiin kha leilung tlun hminthang zetmi, evangelist hminthang zetmi Billy Graham cun a sim. Cumi cu ziang a si ti le G3 tiin hmin a pek. Cui G3 cu ziang si ti le pakhatnak ah glory ti si. Sunloih hminthannak si. Pathian hnaṭuan pawl hmaisa bik ah khin Pathian hmin sunloihnak ah tin an ṭuan, an ṭuan nan neta ah khin mi in sunloih ih neta lam cun Pathian sunloihtu si loin anmah le anmah hminthannak an sunloihnak ah an hmang ngah ṭheu ti. Pahnihnak ah cu girl ti hlanlai cu Pathian Thuthang ṭha simtu pawl khi mipa deuh lawnglawng si tiah khin nunau tinak si. Tulai cu nunau tla um ruangah khan nunau hrangah mipa si ke cu tio. Girl timi kha ti duhmi cu tisa duhnak, Satan ih thlemnak khi a ṭihnung zet ti. Pathumnak cu gold ti, sui le ngun, sumpai le leitlun thilri a si ti. Hitawkah Hebru cangantu in tla khi ziang a sim? Paisa, tangka duh tuk hlah uh. Nan neihmi ah khin lungawi in aipuang um uh, tiin kha a zirh. Ziang ruangah hi Ca Thianghlim paisa duh tuk hlah uh, tiin in sim timi te khi kan zoh tlang pei. A pakhatnak ah cu ziang ruangah Ca Thianghlim in tangka duh tuk hlah uh in ti a si le, pakhatnak ah cun bawi pahnih kan rian thei lo si. Luka bung 16 cang 13 siseh, Matthai bung 6 cang 24 ah ziangtin in sim? Cang pawl lawng ka ngan ih nan duh le nan phone te tla zoh la ti. Hi siapa khi duhduh sim ti pang ke. Luka bung 16 cang 13nak ah ziangtin ti? Mi pakhat cu bawi pahnih ih sal a si thei lo. Pakhat a hua ding ih pakhat kha a duh ding. Pakhat hnenah rinsan tlakin a nung ding ih pakhat tu cu a nautat ding. Pathian le sumsaw cu nan rian tlang thei lo, tiah a ti. Jesuh Khrih in sumsaw le Pathian cu nan rian tlang thei lo, tiin in ti a si. Ziang ruangah ti le kha hla tla kan nei tio. ငွေဆိုတာ ဒုတိယဘုရားသခင်. Asinain kan Bawipa kan Pathian cun amah khi pakhatnak ah ret ringring duhtu Pa Pathian a si. Curuangah hitawkah tla Jesuh Khrih in sumsaw, tangka le Pathian khi hmunkhat ah nan ret thei lo, tiin kha in sim. Sumpai kan duh tuk a si le, culole sumpai ah khin, sumpai in kan thluak, kan ruahnak in neh cih a si le, amah ih sal si. Cuti ih a umtu pawl cu ti, kuan hi Piter bung 2 cang 15 sin kan siar vivo a si le, cang 19nak lamah cun ziang in ti? Ziangahtile minung cu thil ziang khal in a neh ahcun cuih a nehtu thil ih sal a si. Tuihni ah nitin kan nunnak ah leilung tlun thil le ri lawnglawng in, tangka lawnglawng in kan ruahnak, kan ziangkim khi in neh cih a si le cuih in nehtu ih sal kan si. Asinain Pathian cu cumi kha a duh lo. Amah kha kan nunnak ah pakhatnak ih ret ringring dingah khin a duhmi a si. Curuangah hi Hebru cangantu pa in ziang a ti ti le, sumpai tangka duh tuk hlah uh, ziangahtile bawi pahnih nan rian thei lo a si. Pathian maw sumsaw pakhatkhat nan rian ṭul. Na nunnak ah a lo nehtu, a lo uktu kha na bawi si mai. Tuihni ah Pathian khi na bawi a si ve maw? Maw tangka saw? Ruat sal uh si maw? Hi Ca Thianghlim kin ziang ruangah hitin in sim timi khi kan ruat sal pei. Leilung tlun thil le ri lawnglawng in in neh ci maw kan ruahnak khi? Maw Pathian in uktu sawn khi zo a si timi khi ruat sal dingah ka duh. Pahnihnak kan feh mai ding ih minute 11 si zo. Ci pahnihnak kha sualnak phunkip thoktu hram a si. Ziang ruangah paisa duh tuk hlah uh in ti ti le, Ziangahtile sualnak phunkip thoktu hram a si. Kuatkhat Timoti bung 6 cang 10nak ah ziangtin an sim. Ziangahtile paisa duh tuk cu sualnak phunkip thoktu hram a si. Mi hrek cun paisa neih an duh tuk ruangah an zumnak an tlansan ih riahsiatnak in vei tampi an thinlung a kuaiter. Leilung tlun thilri tlaihsan lo ding thu tla khi kuatkhat Johan bung 2 cang 15 cang 16nak ah tla khi kan hmu thei a si. Paisa kan duh tuk tikah khin mi in tla in bum ol. Caan tampi a tio, tulai social media tla khi mi bum tuarmi pawl khi zoh uhla. Ziang ruangah si tile theihnak mal ruangah le duhham ruangah si. Kei tla cu ka sual ve deuh i maw? Mirang nu khi samtawite si account tla paziat lai so a nei ka thei lo. I net ve ringring cu kei le duh duh kam ṭang ke cule ne ta khin ziang ti kei kha ka biak aw pai an phone number pawl tla pek awla ti kha. Ani in ca kuat dan in hmun khat ringring cu maw? Ka pasal kha British mi a si i, a thi zo i tu kha nang kha yang, Pathian mi zet le mi fel zet dingah ka lo ruat i, cuih paisa hmuahhmuah khi ka lo kuat duh a si. Cumi kuatnak dingah khin, zuinak dingah khin paisa ting 2 maw, ting 3 cumi ah khin na pek ṭul ti kha si. Cu kei le, oh, okay, okay, ti kha ka Mirang ṭong khi, khat vei hnih Mirang ṭong zirnak ka hmang ṭheu i maw? Cu ka biak, ka biak, ka biak ṭheu i, cu an bank pawl tla khi in kuat ṭheu. Bank i, bank hnaṭuantu pawl khi ka sut ṭheu i, himi khi khuitawk so ummi pawl. Oh, Suipi ta ah, Thantapin khi Yangon maw, Thantapin si ta maw? Cumi um pawl si, an address pawl kha um ṭheh cu ti. Ka sim duhmi sawn cu, cuvek pawl tla mi bum tampi cu, kan Laimi pawl tla bum tuar tampi a um, Singapore ah tla nan um, ka lo thei. Ziang ruangah si tile himi khi ruat sal uhla, a khi, a bum tuartu pawl khi thinheng hlah uh maw, thinheng hlah uh, thudik ruangah si. Ziang ruangah si tile theihnak mal tuk ruangah si i, pahnihnak ah cu duhham ruangah si. A cumi kha cu ret ṭha lo lo ke, ret ṭha rih ke. Ka sim duhmi sawn cu paisa kan duh tuk tikah khin thil ṭha lo lo tla kan tuah ṭheu. Paisa kan duh tuk tikah khin zumtu pakhat i tuah lo dingmi pawl tla kan tuah ṭheu. 2010 hrawngah khin kan Kalaymyo khi kan Laimi pawl, Mizo pawl le Falam pawl hi kan lian ciamco si. Kan lian ciamco tikah khin sumpai kan ngahmi pawl khi kan zoh sal a si le mi nunnak ziang maw zah an siatsuah a si. Cuticun nan theithiam ko ti aw, ziang ruangah an lian timi khi. An nunnak pawl hi kan zoh sehla, cutin an lian tikah khin kan Kalaymyo cu hminthang lo lo si mai, Mandalay ah sui peik ta lai ne we chin ne an ti cu. Kan Laimi pawl kan at dan zia hi. In thei cih hrang cuti thil ṭha lo an tuah timi khi. Chan chan le pawl ko i ting 500 ti. Zan khat. Tu lai tla cu ting 5000 lai si ding. Asinain kei cun hivek pawl khi mi pawl, mi in kha himi kan lian ciamco mi khi kan Falam mi pawl kan lian ciamco mi khin mi cun Pathian thluasuah a si an ti. Kei tla cun maw kei cu ka ti thei lo. Ziang ruangah ti tile hi pawl hiti liantu pawl khi an nunnak zoh uhla nomnak le nomnak an um lo an innsungsang ah. Cule anmah innsungsang anmah rori an tuar lo hmanah an fale pawl in tuar a si. Kan Laimi pawl cu Kawl an ti ṭheu i nunau cu ti farah kan tuar thei lo ti. Mipa le len kan tuar thei lo. Kan len tikah ziang cang thlang, mayangeli shilabi. Innsungsang ah khin nuamnak khi um nawn lo. Nunau pakhat nu tla cun inn har te i um i chimbawng tihang te thawn kan ei tlang ṭheumi khi ka va ngai ve ti. Ziang ruangah kan len tikah khin kan pasal pawl khin inn ah um nawn lo. Aw, ka duat ti um nawn lo. Fale pawl thawn pawlkommi um nawn lo. Hmun dangah mayangeli ne. Cutin kan um tikah khin ziang cang innsungsang ah riahsiatnak a um. Pathian i thluasuah a si sehla cu, cuvek a um lamlam lo ding. Ziang ruangah kan Bible sungah ziang in ti, Pathian ih thluasuah cu a lo lentertu a si. Thufim bung 10 cang 22 ah hna tampi na ṭuan ruangah a si lo ti. Cule kan Falam ah cun famkim deuh lo, Mirang le Kawl ah zoh uhla. ထာဝရဘုရား၏ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာသည် စည်းစိမ်ဖြစ်စေတတ်၏။ ထိုစည်းစိမ်၌ ဝမ်းနည်းခြင်း ရောနှောတော်မမူ ti. Kan Laimi pawl ih lennak ve thung cu riahsiatnak in a khat ṭheu. Curuangah ziang si ka sim duh, lennak kan duh tuk ruangah, paisa kan duh tuk tikah khin kan tuah lomi tiangtiang kan tuah ih kan innsungsang ah riahsiatnak tiang hman thlengter ṭheu a si. Curuangah hi Bible Ca Thianghlim in in timi cu tangka duh tuk hlah uh, ziang ruangah sualnak hramthawktu a si, nan nun siatsuahtu a si ti. A pathumnak ka sim mai ding ih, feh vurvo mai. Pathumnak kha kan zoh asile, zirhtu dik lo pawl ih hmanmi bumnak hmanrua kan ti ke cu ti a si thei timi kha kan hmu thei. Zirhtu dik lo pawl ih hmanrua ah a cang theimi a si. Hi leilung tlun lennak pawl khi maw Satan in khi a hmang ringring thei. Kanmah cu sim hlah, Jesuh Khrih hman khi a bum tum ho kho. Leilung tlun maw thuneihnak le thil hmuahhmuah khi a hmuh ih in biak uhla hi pawl hmuahhmuah ka lo pek ding ti. Tuini ah kan zoh asile Satan in tuni ah Pathian thu hmang in Pathian mi hman pawl ti ih cuti kan ruahmi pawl khi a hmang ih in bum thei ho kho. Ruat sal dingah ka duh zet, tulai ah prosperity gospel timi khi a thang tuk, a thang tuk ih khi ralrinnak nei ding khi ka lo duhsak. Ziang ruah tile hi pawl in ti, kuat khat Timothy bung 6 cang 5 binak ah biaknak cu lennak a si tiin an ruat. Jesuh Khrih kan nei asile kan len ding, Jesuh Khrih kan nei asile kan dam ringring ding ti vek ih an sim pawl khi ṭihnung um zet. Jesuh Khrih kan nei ruangah len ding tla si lo, farah ding tla si lo. Asinain lennak taktak cu a ti ziang a ti, biaknak in minung cu a lianter taktak, a neih zet par ih lungkimnak a neih phot ahcun ti. Asinain tuini ah Thuthang ṭha simtu pawl ziang a ti, Jesuh Khrih na nei asile ကြီးပွားချမ်းသာမယ်. Cumi lawnglawng. Paisa hlawhtlinnak, leilung tlun lennak lawnglawng a sim ringringmi Thuthang ṭha simtu a si ahcun hrial tum mai aw. A sik timi khi a ṭihnung zet. A sik kha a te le a pin le pin lo thupi lo. A sik ti hnuhnu cu ṭihnung um si. Tuini ah kan Thuthang ṭha simtu pawl in lennak thu lawnglawng, leilung tlun lennak thu lawnglawng an sim tam zo. Satan in hmang rero mi si. Cu pawl in ziang an ti? Pathian kan hi ci zoh la, nu le pa pawl kan fale pawl farah an duh lo. Cuvek ṭhiamṭhiam in Pathian in tla a mi le fa pawl Pathian farah ding duh lo, tiin an sim. Si lo sawm. Logically kan ruat asile a si ve tuk cu. Zozo tla kan fale khi farah ding kan duh lo. Asinain Bible in cutin in zirh maw timi khi ruat kir sal ding khi ka duh zet. Bible in teh in zirh maw? Hi Thuthang ṭha simtu pawl ziang an ti, Pathian rawngbawltu si, mi farah ti vek tla cu cang thei lo, tiin an sim. Cuvek simtu pawl khi a hming ṭattu lo nan thei cih zo a si timi kha. Tio. Maw hmin kherkher sim ṭul maw? Nan thei ṭheh. Cuvek pawl kha hrial thiam uh. Bible thawn a kalhmi pawl sim a si. Cu pawl in ziangtin an ti? Hin pakhat te cu ka lo salsak e. Ṭhun ṭhun tla cun ziang ti? Thihnak tla khi sual a si ti. Vanram kai cih ding a si ti. Nan hmu dah maw? Nan ngai dah maw? Rawngbawltu cu lian ding a si an ti. Christian si cun lian ding a si ti. Christian lo kan hnak lian tam tuk. Lennak taktak cu kan neih zat te ah lungawi aipawng te um thiamnak kha a si. Asinain himi pawl cun Pathian na neih a si ahcun, Jesuh Khrih na neih ahcun na lian ding tiin thu an sim. Ralring uh, a lo bum ding. Mi farah pawl, rawngbawltu pawl tla, zumtu um lonak rah feh ih harsa zet ih ṭuantu pawl tla an ba tio male khi an hmuhsuam men. Bible ah in sim cia, hivek pawl ih thuhla khi khuitawk ah in sim ti le, kuat 2 Peter bung 2 cang 10nak lamah cun ziang ti. Hitiin mi a zirh sualtu pawl hi an puar ih an hngal zet, tlunlam van ih a ummi misunglawi pawl hman ziangah an siar lo, an hmuhsuam riangri a si. Anmah hnakin an cak sawn le a tum sawn vancungmi hman Bawipa ih mithmuh ah cu pawl cu an hmuhsuam lo. Asinan tuni ah hivek Thuthangṭha simtu kan uar zetzet mi pawl ka ti lo lo kei tio. Cu pawl in cu an hmuhsuam, an ṭongkam khi zoh uhla. Pathian mi si farah rero pawl, Pathian mi si lo, rawngbawltu si lo, an ti ve mai. Himi thu pawl khi Peter in a sim cia a si. Himi pawl in ti nan sung, nan lak sungah khin ti hlawknak an hawl leh ding a si ti. Kuat 2 Peter bung 2 cang 3nak lamah ziang in ti ti le khi. An duhham ruangah hi zirhtu dik lo pawl cun phuahcop thuanthu sim tahratin nanmah sung ihsin hlawknak an hawl ding. Cu pawl in ziang an ti? Anmah khi an mi thei an, mi suaisawng thei tikah khin ziang an ti? Neta lamah cun nan khua lam ih nan pastor pawl cu thlarau mi tla si lo, thlarau cawmtu tla si lo, nan a lo cawm thei lo. Cuvek hnenah ṭhenhra ṭhenkhat tla pek hlah uh a lo ti. Si lo sawm, nan ngai dah maw? Cucu ziang si ti le, tuewaih ni in ziang a ti, anmah kawhhran ah pek hlah uh, keimah hnenah in pek uh tinak si. Deh an sim lo nain cumi kha si. Curuangah hitawk ah in sim ciami cu, an duhham ruangah hi zirhtu dik lo pawl cun phuahcop thuanthu sim tahratin, phuahcop thuanthu, Bible in cutin a ti ti hnakin anmah ih awngminnak thu le thu si lo lo an phuah, an phuahcop ih tihsuak zai khiti an sim, an sim ih, ha. Cutin an phuahcop thuanthu sim tahratin nanmah sung ihsin hlawknak an hawl ding. Kannih le kan zum zet ih, Thuthangṭha sim thiam zet ih a hlu tla pek ciamco ih anmah hmuah len ṭheh ih a zumtu kannih pawl le farah ringring. Curuangah zirhtu dik lo pawl ih bumnak hmanrua a si. Theithiam uh, cuvek tla khi. Jesuh Khrih na nei a si le na lian ding ti vek pawl tla khi hrial thiam uh. Ka thusim dingmi thawn, direct cu pat tel lo nan ka sim, ka lo sim bet lawlaw ding ih caan khi kum khat vei khat ka ngah ih. Tulai ah kan uar zetmi cu hmuhsaknak ti vek pawl tla kan uar zet tiah. Ti sin thlacam ṭheh hnuah sabit nan ya re ti vek pawl. Dungsangter ti vek pawl. Kei tla khi ka camter ke maw ka ti rero. Dungsangter ti vek pawl. Paisa ṭuter ti vek pawl. Si lo lo. Phone ah battery ṭuter ti vek pawl. Ai. Cumi tla khi amen, hallelujah ti ciamco tu tla kan um bet bet lai. Mangbangza. Zoli nau ih simmi khi ka duh zet. Cuvek hmuhsaknak pawl nan hmuh duh a si le, magic maw, mitleh piahnak ah va feh uh ti. Pathian thu. Cumi pawl thu kha Jesuh Khrih in sim cia. Matthai bung 24 cang 24nak ah siar uhla. Profet deu pawl le zirhtu dik lo pawl an thleng tikah hmuhsaknak a phunphun an tuah ding ih zumtu pawl tla an bum kual leh ding, tiin in sim cia. Curuangah hmuhsaknak tla uar tuk hlah uh. Hmuhsaknak Pathian tuah thei lo tinak kha ka si lo, a si lo ho khaw. A tuah thei, a hmin sunlawinak dingah cun. Asinain cumi lawnglawng kan uar tuk ih kan fehpi a si le, mitleh zungah feh mai uh, khawmnak ah ra loin. Mitleh piahnak pawl kha. Pathian in hmuhsaknak a tuah thei. Asinain a tuah ringring lo. A hmin sunlawinak dingah cun a tuah ṭheu. Hi pawl khi ralring thiam dingah khin ka lo duhsak zet. Curuangah hin tuini ah bummi si lonak dingah Ca Thianghlim khi ṭha tein kan siar a ṭul. Bible Day si ruangah ka bet lawlaw ke. Bible Day si ih Bible khi number 1 ah ret uh si. Cuvek pawl uar zet pawl khi zoh uhla, Bible siar duh ve lo, a ngai ringring paih pawl si. A tam sawn khi zoh uh. Kan uarmi Thuthangṭha simtu si cun A simmi pohpoh kha amen, amen ti ringring. Amen ti ringring hlah uh. Ka simmi tla khi, Sia Richard simmi tla khi amen ti ringring hlah uh. Bible thawn a kaih maw timi khi check sal uh. Cuti Bible thawn a kaih maw ti kan thei salnak dingah Bible siar kan ṭul cu te. Bummi si lonak dingah Bible siar uh si. Bible khi kan thei taktak, Bible ih a ti duhmi khi kan thei taktak ahcun maw, hi vek pawl ih bum ding si lo. Enoch cu vanram a kai hlanah birthday a tuah ta ih ti vek pawl tla na siar. Ai, ka sim nawn lo ding cu mi pawl kha, zo pawl si timi kha nan theithiam ko tio. A hming ka sim lo. Birthday tuah ih ti kha ka hni tla suak ih ka thin tla heng. Cumi ah khin comment pawl co ih amen, hallelujah ti tla tampi um. Malaysia lam ih ka rualpi pawl tla cu an uar zet bet bet lai, an siar ringring bet bet lai. Ai, Bible te siar awla ka ti men ṭheu. Ka sim paih nawn lo. Curuangah himi pawl ih bummi si lonak dingah Bible khi siar ringring uh si timi kha ka sim duh. A palinak kha cu Bible te lawng ka siar mai ding ih caan khi minute 3 lawng ka nei thlang ih, minute 15 te cu in siang hriu maw? Kum khat vei khat te ka lo sim pam. Kha, palinak cu mi ṭhepkhar ah a hlo theimi, a hmun lomi thilri a si. Thufim bung 23 cang 4 le cang 5nak si. Na nunnak siatsuah tiang tiang in lennak va hawl hlah. A colh hna thiam in fim aw. Ziangahtile na paisa cu mit ṭhep karah a hlo theimi a si. Thla bun hruak in mupi bangin a zuang hlo ding. Kan nunnak siatsuah tiang tiang in lennak khi hawl hlah uhsi. Khawm thei lo tiang tiang tla paisa hawl hlah uhsi. Kei ka sim ṭheu, ka biakinn ah khin, ka kawhhran ah khin motor mawngtu pawl tla an um ṭheu ih, nipi ni tla kung an ṭi ih khawm thei lo tiang tiang. Nau le u, u le u. Nipi ni, okay, nipi ni hnaṭuan lo lawmmam cu nan um thei lo asile, zaangfah tein nazi 9 in 12 tiang cu Pathian biakkhawmnak ah khin nan caan hmang uh ka ti ṭheu. Himi nipi ni hna na ṭuan ruangah na lian lamlam lo ding. Na ṭuan lo ruangah na rilrawng lo ding ka ti ṭheu. Tuini ah tla thil zuartu pawl tla nan um ka lo kham lo, a ṭha zet. Asinain khawm caan te cu ra uhla, khawm ṭheh ah zuar sal uh, khawm hlan ah zuar uh. Thazaang ka lo pek. Ai, kei ka ti ṭheu. Khawm man lo tiangtiang in sum hawl hlah uhsi. Bible siar man lo tiangtiang in paisa duh tukin hawl hlah uhsi. Pathian hrangah hi caan pe ve uhsi. A siat theimi thil a si. Hi kan paisa tla cu ka tuah, kan thi sehla kan lak thei lo pi. Tio, nunnak siatsuah tiangtiang in lennak hi hawl hlah uhsi. Panganak, netnak. Netnak sinan a rei viau ding ih. Netnak kha si ih. Ziang ruangah Ca Thianghlim in paisa duh tuk hlah uh in ti tile, ziangah tile Pathian in thu in tiam si. Ka lo tansan lo ding ih ka lo hnong lo ding. Cuti ih thu in tiamtu Pathian cu rinsan tlak Pathian a si. Hallelujah. Kan Bible sungah khin, "Ṭih hlah aw, phang hlah aw, ka lo umpi," timi khi 365 um a si. Ziang so in hmuhsak, ziang so in sim duh tile, Bawipa in nitin kan nunnak ah ka lo umpi ho kho tinak kha si. Ha, Bible Sam tabo ah Isaiah 41 cang 10 siseh, 43 cang 1 ihsin cang 3 lamah ka lo umpi ho kho, ṭih hlah aw, phang hlah aw. Na fehnak hmun kipah ka lo umpi ti. Himi Bible Ca Thianghlim khi Pathian in Joshua hnenah simmi kha a si. Cumi khi khuitawk ah a famkim tile Jesuh Khrih in ziang a ti, ka lo umpi ringring ding. San net tiang ka lo umpi ringring ding si. Pathian in thu in tiam. Netabik ah khin testimony te thawn Singapore kum khat ka um hnu, ka umnak te thawn khi testimony, tete khannak te thawn hi tuni sermon khi ṭheh duh ih Singapore ka ra, hi Bible tlawng hi kum 10 lai ka kai thlang ih BTh, MDiv, MTh. Hi COVID le Anating um lo sehla khi tungeh ran sin tu ni tiang tlawng ka kai lai ding. Covid le anating ruangah kum 2 te khi tlawng ka kai lo si. Si cutin kha tlawng ka kai i, cule pastor ka ṭuan hnu, Bible tlawng ah tlawng saya ka ṭuan hnu khi 2022 November ah khin tawk lamah tlawng kai dingin khi ka siauh ka ti kei cuti. Cule 2023 ah khin admission ka ngah. Cucu tawk ah ka rat lai khi ka ruat i, ai, ka va aa ve ka ti. Ziang ruah, na thei maw? Application tawk ah khin admission lawng ka ngah i scholarship ngah lo in ka ra cu. Bawmnak, Philippines kan kai lai khi dollar 300 in tlawng kan kai thei cu. Thlakhat dollar 300 kai thei. Hi tawk tla cu, dollar 300 tla cu, ingkhan hna kha man daih lo cu te. Cumi rori khi sponsor nei lo in ka ra ngam cu. Ka va ve ka ti, ka ruat sal ṭheu i. Cutin khi ka sim duhmi sawn cu Pathian i umpinak pawl kha si i. Cutin kha ka ra June thlacem ah ka ra i, cutin kha ka um vivo i. Ka vansiatnak ah maw ka thei lo. Cuti Chin Sulan ka siauhmi khi chairman pa khi sabbatical leave a lak. Cuti ah khin meeting ko thei nawn lo. November thleng, December thleng, scholarship ngah lo cu thlakhat ah thawng kul hluan tla, kum khat ah cu zat zat cem ding. Kan tlawngkainak nan thei ko ti. Kan tlawngkainak tla cu a cua thu si lo, Siamon thawn kan kainak hi Singapore ram i hmaisa bik Bible tlawng a si i tlawng sang bik a si, ṭha bik a si. Cuti a ṭha bik a si vekin fee tla sang bik si. Kum khat ah tu lai paisa thleng hnung tla cun kum khat ting 1500 lai kan cem ṭulmi si. Cumi khi mitui ti vekin ziang tlukin tio scholarship ngah lo in ka ra cu te. Ka ruat, ka ruat, ka va ve ka ti rero ṭheu. Asinain Pathian i umpinak pawl khi kan zoh te khin December, January. Siapa ziang ti so, message te ka kuat, kan rel hrih lo. January thleng kan rel hrih lo ti. Cumi karlak te ah tla khi ka sim duhmi cu, tawk ka um sungah khin FCFS i member pawl tla khi duhsaknak thawn ti love gift tete tla in pek, FCFS in tla in ṭanpi tawk i umtu pawl tla. Cumi hlei ah CBNA lam in ka theih lomi pawl tla khi in bawm. Tawk ah khin kan u pakhat in kan hmuh aw dah lomi si i, Sia Richard, Trinity ah tlawng na kai si lo sawm, scholarship na ngah maw ti, ngah hlah e ti. Ai, cuti cun ti, ziangtin sawn a kai thlang ding ti, ka thei hrih lo ti. Ai, Bible tlawng ah saya na si lo sawm, LBA i pastor na si cun CBNA ka lo dilsak kei cu ti, dilsak ding nan cu, e lo, ka ti. Cumi ṭhiah khin Sia Satin Lal, ka thei dah lomi si, ka hmu dah lomi, tu tiang ka hmu hrih lo, amah tla khi. In biak, ka lo lungawipi tuk cumi, thu ka lo relsakpi ding, ka lo ṭinsak ding te. Sia Biak Lian Thang, GS tio, kan duh te ka hmu lai cun mi Sia Biak Lian Thang tla khi, Sia Biak Lian Thang te, Sia Richard, mi in buai te re, zia tu. Ca le thunmi in bawm uh timi le pakhat hman um lo i OC meeting, emergency meeting ka lo ko sak ṭul si te. Si ve cu ti. Keimah ruangah khin OC khi emergency meeting an ting i dollar 3000, tule January, tukum January tla khi 1000 in pek bet i Singapore dollar in 5000 le ti in pek. January tiang khi cutin kha ka nung. Ka nung. Minung sinak lamah khin paisa ka ṭuat ve thlang cu maw? Scholarship ka ngah lo cun ziangtin so timi te khi um thlang si. Cutikah February kim thlang. Cumi chairman pa khi ngelcel ah a nupi thi lala cu. Meeting kha ko thei nawn lo lala. Ai, ka beidong thlang. Kum khat ah scholarship ngah lo ti cun a cang thei nawn lo. Ka ruat thlang. Eheu. Asinain Pathian in lam in hruai i amah kha si nawn lo, midang kha chairman, acting chairman a ṭuan i cutin kha ka scholarship thu kha an rel i library ka um sung si February thlacemnak ah khin, "Hello Richard, congratulations. Scholarship na ngah a si," ti. Ka lungawi dan cu. Cutin kha library sin ka suak i ka room sung te ah ka lut i Bawipa hnenah lungawi thu ka sim. Hallelujah. Amen. kan Pathian hi maw caan tampi ah a khulfung vek ṭheu, caan tampi ah caan a va rei ve tin tla kan um ṭheu. Tuini ah thazaang ka lo pek duh. Mi tampi tawkah kan um sungah buainak, harsatnak tampi kan tong ko ding. Caan tampi ah hi kan Pathian cu a cangvai nawn lo maw si? Ka Pathian cu ka lamah a ṭang nawn lo maw si ti ih ruah caan mi tampi a um ding. Asinain Salm cangantu in ziang ti ve? Bawipa cu i bawmtu a si, ka thin a phang lo ding, mi ziangso ka parah tuah thei ding tiin ti uh si a ti ve. Tuini ah cumi khi nehnak thlantar phuang uh si. Kan Bawipa cu maw a tlai dah lo, a khulfung vek ṭheu nain a tikcu caan te ih hna ṭuan ṭheutu Pathian a si. Rom bung 8 cang 31 cang 32nak lam kan zoh a si le, ziang ti? Fapa neihsun tiang hman in pek siangtu, nunnak kan neih theinak ding in pek siangtu Pathian cun, cuih Pathian cu kan lamah a ṭang ahcun zoso in dodal thei ding? Cuih Pathian kan hnenah a um ahcun zoso in ti ngam ding? Cuih Pathian in kan ṭul kan sam ding, kan samnak hmuahhmuah khi in pek lo ding sawm ti. Jesuh Khrih in donhar in um hlah uh in timi khi tuini ah ruat kir sal uh si. Bawipa ih ṭhatnak hi ruat kir sal uh si. Bawipa ih thutiam, ka lo tlansan lo ding, ka lo hnong lo ding ti thu in tiamtu Pathian cu rintlak Pathian a si. Hallelujah. Cuih Pathian ah kan rinnak, kan zumnak hi ret in ke kar uh si timi kha tuini tikcu caan ah thazaang ka pek duh a si. Curuangah kan zaten kan ding ding ih